Bernameyê Dîwanî ra merheba temaşevanê erciyayey. Eyro meymanê ma akademîsyen Îsmet Konak. Ti bi xeyr ameyî bername. Xeyr mîyan de bo mamoste. Spas kena seba bernameyî. Belê, temaşevanê erciyayey, Îsmet Konak Dêrsim ra wo. Ma eyro wazenê Dêrsimî ser o qal bikerim. Polîtîkayê ku 100 serra ser Dêrsimî yenê ramnayîş, 1924 ra nata Dêrsim de çi bîyo, çi qewemîyo, dewlet waşta çi bikero û eyro Dêrsim, rewşê Dêrsimî çi wo, ma wazenê bi meymanê xo birêz Îsmet Konakî dir qal bikerin. Belê, ma va Dêrsim, Dêrsim bi raştî bi xwezayê xo, bi rol û mîsyonê xo yê çand û kulturê kurdan de, bi bawerîyê xo, bi her awayê xo, Dêrsim tarîxê kurdan de cîyêko zaf muhîm geno. O tarîxê dagirkeranî ke cîyêko zaf muhîm geno. Fenek ma hemeyk zanê, wextê Osmanîyan ra bik heta verê cîne, ti serdestê nêşkê hukimdarê Dêrsimî bê. Lewra wexto ma eynenê hukmeto komara newe awan bena, 1925 ra pey êdî ser Dêrsimî ya plansazîyan virazenê, ma seyn Dêrsimî zapt bikerim, ma seyn şim Dêrsim de bibim hukimdar. Ez î ki wazena ma 1924 ra dest pê bikerim û nat ra bêrim. Bi raştî ma heme zanê, di destpêkê de 1921 de makezagona Komara Ewilî de xoserî danê kurdan, muxtarîyet danê kurdan. 1924, makezagona 1924î ke de kurdan çinê hesebnenê û ewca ra nata henî xoverdayîşê kurdanî ke û qirkerdişê ser kurdanî ke dest pê keno. Kerem ke, 1924 de makezagone ra pey ra çi qewemîyeno û henî Dêrsimî ser û polîtîkayê ke sen yena ra? Ya, nika 1924î de xora şima zî zanê qanûnê bingeyî ame qebul kerdene. Goreyê maddeya 88îna nê qanûnê bingeyî se bî, keso ke hemwelatîyê Komara Tirkîya yo, sey tirk ame hesibnayene. Heme tirk ê, vano kayê ke hemwelatîyê Tirkîya heme tirk. Ya, fermîyat de pêro tirk. Belê. Yanî nîjadperestîya fermî bi nê qanûnê bingeyî dest pê kerd. Ma eşkenê vacê. Yan zî prosesê netewe dewlete bi fermî, bi nê qanûnê bingeyî dest pê kerd. Nay ra dima serrê tepîya çîyo bîn esto. Belê. Çîyo? Planê Îslahatê Şerqî. No plan zî mi? Verê o Îslahê Şerq qeybê kurdan o xora. La verê ma derbas kurdan bibim, çîrî ê qanûnêko onûn bi ca kenê qanûno bingeyî de? Hemwelatîyê tirk ma heme zanê, dewkomara tirk ser ber mîratey Osmanîyan awa bî. Û Osmanî ke zaf şarî bibî, zaf ziwanî bibî, zaf kulturî bibî. Çîrî bi qanûnêko onûn wazenê şar tirk, mîratey Osmanîyan şarêk mendê hemin bikerê tirk? Waştekê cîn çiwa ya? Çike seke mi vat, yanî awankerdişê neteweperestî ame armanc kerdene bi destê Kemalîstan. Yanî waştî ke se bikerê, her de Anatolya de, Mezopotamya de tu netewe nêbo. Wazenê ke pêro tirk bibê, tirk kerdiş, tirkperestî, yanî no plan o wext ame awankerdene, ame armanckerdene. Na çarçewe de se kerdî? Qanûno bingeyî viraştî. Yanî waştê ê şaranê mîrateyê Osmanî ra mendê ê şaran hemine bikerê tirk û civakêko newe tirk awan bikerê îne. Qetî, qetî. Ya, qetî wina kerdî. Nî qanûn ra tepîya her çî dest pê kerd. Yanî qanûn de her çî bi fermî dest pê kerd. Nî semedî ra ez vana, yanî planê Îslahatê Şerqî zaf muhîm o. Çike serrêkê dima se bî, xoverdayîşê Şêx Seîdî dest pê kerd. Ewro zî xora sergêra kiştişê Şêx Seîdî û embazanê ci ya. Ez na çarçewe de reyna bi rêzdarî înan ver, înan yad kena. Merasê têkoşînî ma rê ca verday. Ma do nî têkoşînî qetî dewam bikerê, bidomnê. Nika reyna ma agêrê planê Îslahatê Şarkî. Yanî uza de se bî, çike no tenê muhîm o. Yanî ver, bi taybetî vera ziwan û kulturê kurdan no plan ame viraşten. Badê xoverdayîşê Kalê Şêx Seîdî, ya, badê, qanûnê badê. Elula 1925. 25. Ya, o wext bî. Nika 29 Hezîranî ke fena ma zanê Kalo Şêx Seîd û hevalê xo heme ame dardekerdişî. Ya, raşt. Zaf balkêş o, a roje de biryarê dardekerdişê Rayberê Şarê Kurdî Birêz Ocalanî kî yeno dayîş. Ya, raşt. Nika nê planî de ma hîrê madeyan vînenê. Madeya 13, 16, 16 û 14. Belê. Nika çarî bi taybetî na madde de Dêrsim yeno formulî kerden. Goreyê na madde dewleta tirk vana ke ma ganî yo ke lezabez wendigehanê leylîyan akerê ke destûr nêdê dersimizan dekewê kurdî, kurdîtî. Yanî uza de destûr nêdanê, asteng kenê. Na madde muhîm a. Dersimijî wa nay bizanê. Nêzdî 100 serrî derbaz bî, heta nika 100 serrî. Ewro ma vînenê ke çi heyf ke, çi heyf ke îşxalkerî serkewtibî. Çike ewro merdim gama ke şino Dêrsim, uca de çimdarî keno, ni dewan de, ni merkezê Dêrsimî de, yanî zêde ziwanê xo qisey nêkenê. Ziwan bîyo tirk. Bîyo tirk. Yanî no bîyo. Nê semedê ra na madde muhîm a. Ganî yo ke Dêrsimijî se bikerê, vera na madde xo uza de bipawê, asteng bikerê. Serrê dima çîyo bîn bî. 1926. Wezîrê Karanê Zerreyî tayî mufetîşan rê vat ke hela şima bêrê derheqê Dêrsimî de tayî raporan amade bikerê. Hamdî Bey esto, mufetîş Hamdî Bey yew rapor amade keno. Nî raporê xo de vano ke Dêrsim kule ya. Kuner ya. He, kuner. Ya, kuner. Fenê tirkî vanê çibanbaşı. Çibanbaşı. Erê. Vano ganî yo ke ma Dêrsimî ser o têgêrayîşê tenkîlî bikerê. Yanî vano ke ma Dêrsimizan bikişê. Yanî heya ma Dêrsimî zapt nêkerim, tenkîl nêkerim, ma dagirkerîyê xo yê Kurdistanî nêşkenê pêk bîyarin. No esto ya, na hişmendî esta. Nayê vano, mufetîş, nayê vano, pêro merdimî wîna nêfikrîyen. Ez ay vacî. Mîsal, walîyê Xarpêtî, Cemal Bardakçı. Ewro zî Murat Bardakçı esto, kalikê ey o, şima zî zanê. Belê. Cemal Bardakçı vano ke nê, vano ma şîdet nêşuxulnê. Yanî vano ma tenkîl nêkerê, se bikerê, vano wan wendigehan akerê, rayîran virazê û Dêrsimizan asîmîle bikerê. Peşnîyaza Cemal Bardakçı wîna bî. Hêdî hêdî nerm ma asîmîle bikin, bi qirkerdiş nê. Ya, hêdî. La tîya de çîyo bîn esto, Cemal Bardakçı hetekê bîn ra zî vera eşîra Koçanî vano ke ma yew têgêrayîşê tenkîlî dest pê bikerê. Koçan muhîm o, eşîra Koçanî. Vano ke na eşîre mîyanê eşîranê Dêrsimî de eşîra tewr xirabe ya. Yanî şerîr a. Belê. Çira wîna vano? Çike Koçan raştî Dêrsim de eşîra xoverdayox a. Hem demê jenosîdê armenîyan de bi taybetî o wext zaf rolo gird kay kerd. Yanî Îdarî Îbrahîm Axa esto, serekê eşîre. Uza de armenîyan rê hetkarî keno. Hetta yanî tewr zîyade Kazim Karabekir nay zano, vano ke Îdarî Îbrahîm Axa qetî bêro kiştene. Vano yanî kiştişê nî merdimî ferz o. Kazim Karabekir vano. Belê. Ena eşîra Koçan a ku Qoçgirî di xo ver da karşî. A nîya, a nîya. Eşîra Koç, eşîra Îdarî Îbrahîm Axa ya. Îbrahîm Axa. Dima ra Cemal Bardakçı vano ke ganî yo ke ma vera nî na eşîre qetî hêriş bikerê, hêrişê leşkerî bikerê. Û Cemal Bardakçı uza de înîsiyatîf geno. Şino Pulur, qezayê Dêrsimî, yanî Ovacık. Belê. Şino uza. Uza de eşîranê Dêrsimî reyde pêvînayîş keno. Înan de gama ke pêvînayîş keno, serê çimeyanê Munzurî de keno. Uza de vano ke ez elewî ya. Vano Mustafa Kemal zî elewî yo. Vano şima bêrê hetkarî bidê ma, ma na eşîra Koçanî uza ra wedarnê. Nurî Dêrsimî zî şino. Eşîrê Qoçanî Elewî nîya? Elewî ya, ez Elewî. Eke Elewî ya. Ez Elewî ya. Vano ke şima pêro bêrê ma rê hetkarî bide, yanî uza de qan keno yanî. Erê. Nasnameyê Elewî ser şino ke qan bikero. Vano şima paştî bidê ma, ma şêrê uza de şer bikerê vera na eşîre. Wina fikrîyeno. Nûrî Dêrsimî zî şino. Dima ra. Yanî taktîkê xapênayîş û bêbextîya seserran ewcayî ke xo dana teber. Qetî. Ya, uza de dana teber. Dewlet uza de se kerd? Hêrişê na eşîrî kerd. Tayê vanê serkewtî bî, tayê vanê nêbî. Ez vanê nêbî. Dima ra dewlete 1932 de Pilê Murî de vera eşîra Heyderan zî hêrişo bîn kerd. La hukmatê tirkan çimdarî kerd ke wîna nêbeno. Yanî vera eşîran hêriş kenê, kenê, labelê armancê xo nêno ca ardene. Yanî nêresenê armancê xo. Se vanê? Vanê ke ma ganî yo ke hêrişê hîrayî bikerê. Yanî aslında o wexto ke hêriş eşîrê Koçanî kenê û bad ra êrişê eşîrê Heyderan kenê. Xayê cîn eşîran yew bi yew, bi destê, yew bi yew, ya. Bi destê jobînan bidê wedartiş. La ayne na polîtîka xo de bi ser nêkunê, fenek to va erê hemin. Hemin. Yanî wazenê ke raver leti bikerê, labelê serkefti nêbenê. Serkefti nêbenê. Vînenê ke, ha, Dêrsim wina nêbeno. Ma se bikerê, vera Dêrsimî hêrişê leşkerî zaf hîray û profesyonel bikerê. Na çarçewe de Wezîrê Karanê Zerreyî Şükrü Kaya 1931 de şino Dêrsim. Belê. Şino Dêrsim. Şino Çemişgezek ra ver, verî. Tîya muhîm o. Şino uca, uca de yew merdim yeno peşwazî kerdene. O merdim kam o? Diyab Axa o. Diyab Axa dewa xo ra yeno, Akrag ra yeno, 2 saet ray yeno. Merdimo kokim o yanî. Belê. Vano ke ez şêrî Şükrü Kayayî reyde pêvînayîş bikerî, çike dewlete ra zaf hes keno. Ney şino uca Şükrü Kayayî vîneno, ci rê uca de vano ke Şükrü Kayayî rê vano. Ya vano ez nî eşîranê dêrsimizan fam nêkena. Çira yanî xo ver danê? Uca de yew cumle vano, na cumle muhîm a. Vano ke qeraxê deryayî de bîr nêno kinitene. Muhîm o yanî. Qeraxê deryayî de bîr nêno kinitene. Şükrü Kaya vano. Nê. Diyab Axa vano. Diyab Axa vano. Ya. Qeraxê deryayî de yanî kinarê deryayî de bîr nêno kinitene. Evet. Yanî eşîranê dêrsimizan î ke xo ver danê, înan uca de se keno? Qic gêno yanî. Qic gêno, evet. Dima ra Şükrü Kaya gerayîşê xo rê dewam keno. Gama ke gerayîşê xo qedineno, Xarpêt ra şino. Xarpêt de kam Şükrü Kayayî uca de xatirê yî wazeno? Şima zanê, waya Diyab Axayî Anî Xatune. Anî Xatune wazena. Nika Şükrü Kaya no gerayîş zaf muhîm o. Wina muhîm o. Şükrü Kaya gama ke nî gerayîşî keno, tayî pêşnîyazan uca de amade keno. Yanî rêz keno. Vano ke yew, ganî yo ke ma şêrê Dêrsim de çekan pêro arêdê. Dideyîn, vano ganî yo ke ma serekanê eşîran nefî bikerê, yanî surgin bikerê. Hîrêyîn, vano ganî yo ke operasyono leşkerî, yanî hêrişo leşkerî qetî Dêrsim de bêro kerdene û çarîn dima ra ma asîmîle bikerê. Xora na Sidika Avar esta. Şima zî zanê ya. Na çerçeve de ya, na çerçeve de ameyî tayîn kerdene. Yanî gama ke Dêrsim de qetlîyam qedîya, yanî jenosîd qedinayî, dima ra Sidika Avar 1939 de ame tayîn kerdene, şî Dêrsim, Çewlîg û Xarpêt. Eno Şükrü Kaya serra çendine de şino Dêrsim? Eno 31 de. 31 de. Ya, bayne, her tim şarê ma vano qey 37 de, 38 de Dêrsim de xoverdayîşêk virazîyo, loma dewlet êrîş kerdo. La ena raşt nîya. Asil dewlet 1925 ra pey hedrekarîyê êrîşê Dêrsimî, plansazîyê êrîşê Dêrsimî. Ba enê xebatêk to va 31 de, hema 5-6 serrî verê ê tertelê Dêrsimî viraz. Kerem ke dewam bike. Yanî dewlet xo bi xo qerar dayo yanî. Dayo. 25 de no qerar. Dayo, dayo. Jenosîdî dayo yanî. Wazenê pêro dêrsimizan uza ra qir bikerê. Yanî qeybêko mend 37, 38, asil xoverdayîşê Kalê Şêx Seîdî û xoverdayîşê Agirî nêverdenê ku dewlet lez ser Dêrsim ya şî. No zî raşt o, ya, no zî raşt o. Xora xoverdayîşê Agirî zaf û zaf giran keno. Belê, eke 5-6 serrî berdewam keno xoverdayîş. Texelneno, ya, taloq keno. O zî raşt o. Nika o wext, ya, 1930an de çîyo bîn esto. Hasan Reşît Tankut esto, yew merdim CHP ra yo. Belê. Parlamenter o, CHP ci rê vano ke ya ti şo herêma Kirmancan, Zazayan, uza de yew kitab binuse, nî kitabî de vaze ke Zazayî Tirk î. Merdim yeno îtya çimdarî keno, yanî qasê xo çimdarî keno, peynî de kitab nuseno, nameyê kitabî zî derheqê Zazayan de Etudê Komelnasî. Nî kitabî nuseno û uza de vano ke Zazayî, yanî Kirmancî pêro Tirk î. Tirk î. Vano çekuya Zaza Sasa ra yena. Na çekuyî çi ya? Zinar yanî. Kurmancî de zinar zî vanê. Erê, zinar. Uza. Yanî Tirkî vano. Vano pêro Tirk î. Dima ra nî kitabê xo İsmet İnönü rê û Abdullah Alpdoğanî rê dîyarî keno. Û vano ke Zazayî Tirk î. Nika no fîkir zaf muhîm o. Çike no fîkir o wext 1935 de parlamento de zî ame nîqaş kerdene. Reyna zî Şükrü Kaya uza de vano ke parlamento de vano Dêrsimijî Tirk î. Nika yew ci ra pers kero, eke Dêrsimijî Tirk î, şima çira şî Dêrsim de jenosîd kerd? Jenosîd kerd. Şima çira qirkerdiş pêk ard? Yanî xo şaş kerde yanî. Mat bî. Uza de nîya vano, yew zî uza de tenê derheqê nufusê Dêrsimî de îstatîstîkan dano. Vano Dêrsimî de, yanî 1935 de Dêrsim de 65 û 70 hezar kesî ciwîyenê. Nî îstatîstîkî dano, û dima ra nîqaşê qanûnê derheqê Tuncelî de dest pêkeno. Yanî qanûnê wîlayetê Tuncelî 1935 de, 25ê qanûnî de qebul beno. Nî qebul kenê, dima ra yew merdim yeno tayîn kerdene. O merdim Abdullah Alpdoğan. Alpdoğan, belê, general o. General o, valî yo, fermandar o, selahîyetê xo. Fenê qiralê Kurdistanî yeno tayîn kerdiş. Yanî her çî mîyanê lewê cê de, her çî o vaco çi qanûn o. O vaco surgun, surgun, o vaco bikişê, bikişê, miren, darda ke, darda kenê. Yanî asil ma aynenê, asil Kurdistan enka ma vanê ya qayyum. Qayyumî ta bingey xo ucay ra genê. Şark Islahat Qanûnî ra genê heta eyro. Mesela o wextî ki aslında Abdullah Alpdoğan qayyumê Dêrsimî yo. Yanî fenê qayyumî tayîn kenê Dêrsim ama fenê qiral Dêrsim. Qanûn manûn derbas nêbeno. Derbas nêbeno. Yew merdim estbî dewa ma de xeylê wext, o wext ciwîya, nî serranê peyênan şîr heqîya xo. O Abdullah Alpdoğanî, Abdullah Alpdoğan yeno î vîrî. Yanî şinasneno yanî. Şinasneno. Ya, ey vatêne ki Abdullah Alpdoğanî de pêro selahîyet estî. Yanî eşkeno kamî wazeno ku bikişo, eşkeno bikişo. Nî vatêne. Fenê qiralê Kurdistanî. Xora enê qanûnê cîneyk van. Yanî enê raporan de ki nuseno, vaco çi o bikişe, bi fekê ê zaf kesî amî dardekerdiş xora bi qerar. Qetî, qetî ya. Dima ra Abdullah Alpdoğanî se kerd? Ci rê ferman day, vatî ki ti şo çekan arêdi. O şino serekanê eşîranê Dêrsimî reyde pêvînayîşan keno û çekan dano arê. Dima ra se beno, Dêrsimijî giran giran uza de mîyanê Dêrsimizan de nêrazîbîyayîş dest pêkeno, yanî qewimîyeno. 1937 de êdî artêşa tirke selahîyetê xo uza de hîra kerd. Tevgerdarîya xo uza de vila kerde. Çekî ki kom kerdî. Ya, çekî kom kerdî. Destveng merdo, mendo civak. Ha, leşkerî ca kerdî û pira giran giran leşkergehî uza de ameyî viraştene, awan kerdene. Mîyanê eşîranê Dêrsimî de se bî, o wext nêrazîbîyayîş qewimîya. 20 û 21ê Adarî de Demenan û Heyderan xo ver da. Di nahîyeyî estê, nahîyeya Pax û nahîyeya Kaxmutî. Mîyanê nî nahîyeyan de yew uza de çem esto, çemê Xarçikî vanê. Serê nî çemî de pird esto, o pird rijîya bi destê eşîran. Xora no pird bi destê kurdan amebî viraştene. Yanî kurdan xo rê viraşt. Kurdan xo rê viraştibî. Yanî ewro tayê propaganda kenê vanê ki tirkan uca de pird viraşt, kurdan rizna. Xo rê bi xo viraştibî. Yew zî uca de xeta telefonî se kerdî, ci ra kerdî. Çike heqa kurdan bî, leşkeranê tirkan Bi taybetî vera cinîyan her çî kerdên. Yanî tacîz estbî, no çî wina nêestbî. Dest eştê xîretê kurdan. Xîretê kurdan. Çend rojî dima 26 û 27ê Adarî de reyna xoverdayîşo bîn bî. Nahîyeya Sînî de. Merkezê Sînî dîya adirî ver û nahîyeya Sînî, mabênê nahîyeya Sînî bi Sînîya uza de yew xeta telefonî ame ci ra kerdene. Nî serebûtê muhîm ê. Çike Abdullah Alpdoganî rapor amade kerd parlamento rê, vat ke nî serebûtî zaf zêdîn ê, ganî yo ke êdî ma dest pê operasyonî bikerê. Yanî hêrişî bikerê. Rapor rusna, şirawit, vat ke mi rê ca de, yanî desinde gazê veşnayoxî û gazê xeniqnayoxî bişirawê. Tam jenosîd. Jenosîd yanî. Şükrü Kaya zî mektuba xo de nuseno, mektuba 26ê Nîsanî de vano ke ma to rê gaz qetî şirawenê. Vano nî gazî bere şikefteyan de kam esto kam çin o pêronan bikiş. Ê gazî tayî cigêrayoxî xo vanê ke o gaz Almanya ra ame herênayene. Dima ra çarê. Xora o wext Tirkîya nêşkene gazî virazo. Têkilî cîn herî zêde ke Almanya xurt e, îhtîmal ke zêde Almanya. Ya, bi îhtîmalê ke ya, bi îhtîmalê ke vercî Almanya ra herênay. Çarînê Gulanî de êdî heyetê wezîranê tirkan hêrişo fermî dest pê kerd. Yanî hêrişê fermî çarînê Gulanî dest pê kerd. Ay ra dima dewan de, î cayanê bînan de bombardiman kerdişî dest pê kerd. Dewam kerd yanî. Ya ma etîya esil ewca xo serwedartişêkê kurdan çin yo. Qarşî dewlet ewkê xoverdayîşêkê kurdanêk çin yo. Tenê êrîşê kurdan esto, şey, êrîşê dewleta tirk esto. Qarşî en êrîşî kî kurdî wazenê xo bipawê. La çekê cînek destê cîne ra giroto, go sên xo bipawê. Pawitiş esto, xo pawitiş esto. Belê, tenê xo pawitiş esto. Xoverdayîş çin o yanî. Çike leşkerê tirkan uza de vera cinîyan tacîz kenê ke, yanî wazenê kurdî tehrîk kenê, xo ver bidê. He, yanî çike armanc uza de eşkera, jenosîd o yanî. Dima ra hamnanî 1937 de hêrişan dewam kerd. Ez tîya de vacî kênaya Mustafa Kemalî esta, Sabiha Gökçen, a zî tewrê ziwana. Hamnanî 1937 de yew rojname esto, rojnameyê Tanî vana, vanê. Rojnameyê Tanî de Ahmet Haşîmî, Ahmet Emîn Yalmanî reyde qisey kena. Roportaj dana. Vana ke gama ke ez bomba erzena, ca de qetî vana zerrê mi nêveşeno. Nî roportaj de vana. Dima ra zî roportajo bîn esto. 1956 de rojnameyê Milliyetî de Halît Kivançî reyde roportaj kena. Uza de vana ke, vana ma rê ferman dayî, vatî ke Dêrsim de çiqa ganî estê, pêronan bikişê. Çiqa estê. Vana mi bi xo, vana mi bizî, yanî bizê şiwanî zî mi kiştî. Yanî çîyo wînayên esto. Ay vacî yanî. Dêrsim de. Belê, Sabiha Gökçen, ma bi temaşevanên xo bidin fehmkerdiş. Sabiha Gökçen esil berpirsiyarê fîloyê balefir, yanî teyareyê ku Dêrsimî bombardiman kenê, fermandarê ê fîloyî ya. Heman wext de esil bi eslê xo ke keynêka ermenî ya ku malbatê ca qetlîam de amo kiştiş. Ya, Hrant Dînkî. Belê, keynêka ermenî ya, manevî û fene keynêka manevî a Atatürkî girota xo het. Bayne keynêkê ku qewmê cay jenosîd ra derbas bîyo, sey jenosîdê kurdan de ca gena, eney rewşêko trajîk o ku vecî orte. Çi hêf ke. A serr, yanî 1937 de, Temmuz de û Tebaxe de zaf çîyê ma vacî dej dayoxî benê. 9ê Temmuz de Alîşer û Ana Zarîfa çi hêf ke yenê kiştene bi destê rayberî. Bi destê rayberê, birarzîyê, birazayê Seyîd Rizayî. Seyîd Rizayî. Bi îxanetê destê Ya, îxanet kerd. Reyna aşma Tebaxe de lazê Seyîd Rizayî esto, Şêx Hesen û cinîya ci Bese ameyî kiştene. A aşmi serekê eşîra Bextîyaran Sahan Axa esto, o zî kişîya. Pêro nî merdimî kişîyay, Seyîd Riza. Şahîn Axayî ki ranê bi destê birarzîyê xo yeno. Xid, lazê Pirçoyî Xidî vanê. Bi destê, ya, bi destê Xidî. Yanî rêberê, serek û rêberê xoverdayîşî heme destê îxanetê Kurd yenê. Çi heyf. Tasfîye kerdiş. Ya, yanî ma de Harpagosî zaf î, ma de Bînbaşî Qasimî zaf î yanî. Mixabin. Ay, Enkîdo ra nata a xeta îxaneta ku kewta mîyanê kurdan, Enkîdo dest pêke Harpagosî de dewam kerd û heya eyro yena mixabin. Ya, dima ra Seyîd Riza teyna mend. Çike yanî Sawan Axa şî, Alîşer şî, Ana Zarifa şî, êdî yanî nî merdimî zaf muhîm bî, girîng bî. Seyîd Riza Dêrsim de qetlîamêko pîl pêk yeno. Heme dewî, navçey, şarçey heme bombardiman benê. Teyna mend. Yanî Seyîd Rizayî rê vatî bê ma pêvînayîş bikerê Erzingan de. Seyîd Riza şî uca 11ê Elûlî de, çi hêf ke uca de tepişîya. Tayê merdimî vanê ke şî teslîm bî. Ez vana teslîm nêbî. Yanî mîsal kitabê Faîk Bulutî de uca nusîyeno, vano şîyo teslîm bîyo. Çike vano eşîra xo zaf binê şertanê zoran de bî. Yanî ey waşt ke eşîra xo rareyno, uca de bixelesno. Nî semedî ra vano şî teslîm bî. Yanî ez zî ke wendişê min ê ser tarîxî ke teslîmbîyayîş nîyo. Esil dewlet veng ro ci, çend rey veng ro ci kena, enê qebul nêkenê. Vanê dewlete ra, dewlet vana bêrê ma pê peyman viraz ma enê şerî vindar, nêşinê. Labelê ku tenê maneno o qetlîamo ku pîl Dêrsim virazên, qeybê ku o qetlîamê vindarno, qebul keno dewlete dir pêk biyaro. Yanî şêro dewlete dir peymanêk virazo. Esil qeybê Seyîd Riza qeybê o qetlîamî vindarno, şino, ama dewlet bêbextî ro ci. Qetî kerd. Dima ra Seyîd Riza û ê merdimê bînî pêro ameyî muhakeme kerdene. 15ê Teşrîna verêne de hawt seyîdê ma ameyî dardikerdene. Ez nameyanê înan reyna tîya de vacî: Alîyê Mîrzê Silî, Seyîd Riza, Resik Huseyîn, Usênê Seydî, Findiq Axa, Hesen Axa, Hesenê Îbrahîmê Qicî, çi hêf ke ameyî dardikerdene. O wext Seyîd Riza 74 serrî bi, serrî ameyî 54 serrî kerdene. Lacê ci Resik Huseyîn 17 serrî bi, serrî ameyî 21 serrî kerdene. Oy çîrî onu kenê, gor qanûnê dewleta Tirkî 60 ra pey, 60 ra pey nînê dardekerdiş, 18 ra qic nînê dardekerdiş. Gor qanûnê xo hema lez û bez mehkeme şewêke de emrê ê kena qic, ê kena pîl û darde ken. Nika vanê ke Seyîd Rizayî îstasyonê trêne de Mustafa Kemalî reyde pêvînayîş kerdo, uza de ci rê vato ke, vato ez wela vera hîleyanê to mi çîyêk nêkerdo, mi rê derd bî, la mi verê to de zanîyê xo nêronay, no zî to rê derd bo. Belê. Ma amey peynî bernameyê xo, ma to rê zaf spas kenê. Ez zî spas kena. Belê, vatişê Seyîd Rizayî ê verê dardekerdişî zaf muhîm ê. Vano ma hîle û xurdeyanê şima sarî nêkeber, wa eno ma rê derd bo, la minîk verê şima çok nêda, wa eno şima rê derd bo. Eyro nevîyê Seyîd Rizayî, nevîyê Kalê Şêx Seîdî bi raştî her ca de xo ver danê û în mehcûb nêkenê, verê neyaranê xo baş nasnenê, verê îna çokîk nêdanê û henî hîle û xurdeyanê îney ke dir serri kenê teber. Yanî eyro civaka Kurd civakek zana û polîtîk a. Belê temaşevanê ercayê, eyro kî ma amey peynî bernameyê xo Dîwanî. Bernameyêko bîn de bi meymanêko newe ri ma goranê pîya bin, bimanê mîyanê xeyr û weşî de.